Ибну Таймияс, рахьимахуллахӀ, цо ма-аллара, АллахӀ Дала нийсо еш нах хилчахь, шайна юкъахь еш йолу нийсо бахьана долуш, керста нах уьш балахь, церан пачхьалкх толор ю, уьш болу меттиг толор ю, бусулбачу наха шайна юкъахь зулам даржадахь, цкъаллиг варза Дала когаш хьалагӀаттор яц иза. Бусулбачу наха шайна юкъахь нийсо дӀахӀоттийчи, бусулба нах толор бу, амма тахана хӀун нийсо ю вайна юкъахь ерг? Вай вовше берзо уьстагӀийзан, вовше даа гӀерташ, вовше цхьа а реза воцуш, вовше даьлла хӀума цхьа а дита ца дуьтуш, вовше мича хӀуманца ду вай ихлас, мича хӀуманца ду вай якъин? ВаллахӀи, хьайн лераме бусулба вежарий, хьайн лераме бусулба йижарий, вай хьалха хилла болуш болу салафу-салихь муха нах хилла те, церан нияташ муха хилла те? Цара АллахӀа дуьхьа деш долу хӀума шайн хаа ца лууш ма чӀогӀа хилла уьш. Шайн хӀума гучудаларна кхоьруш, АллахӀа дуьхьа деш долу хӀума рияъ цунах хиларна кхоьруш, тахана дукхахболчу нехан АллахӀа ша къинхетам бина воцчух дукхахдерг рияъ ма гу вайн. Тахана хьо соцсеташ ваьлча, мича сеташ ваьлча, дӀахӀуьттий, зудабераш, кӀентий, пӀелгаш, когаш, лергаш уьйуш, массо а сурт чу а тоьхна, ша ца гарна кхоьруш оцу чохь, яъни хӀун дина аьлла ган везаш вара хьо оцу кепара чӀогӀа хила. Муьлхачу хӀуманца АллахӀан гергахь хьо мила ву жоп лойн шайн лераме вежарий, со мила ву я хьо мила ву АллахӀан гергахь? Вай АллахӀан деза дац шуна. Вай деш долу къиношца дӀалеца. «ويعفو عن كثير». Иза АллахӀ хаза хир болчу къинхетамехь, хаза хир долу куьцашха ду иза, Ӏафуввун ву иза. Гечдеш къинтӀера волу иза вайна. Вай довза а девзаш, делахь вай хила деза шуна оцу нийсачу новкъа тӀе гӀерташ, ният цӀандеш, билггал хир долу ният царний. Вай тӀаккха АллахӀ Дала доӀина жоп луш, Ӏумарул-ХаттӀаб, радияллаху Ӏанху, ма аьлла: «Цкъаллиг ву цкъа хӀара уммат тоьлла хир дац АллахӀ Делан динций бай, Къуръанций, суннатций бай». Бежнаш, уьстагӀий, эмкалш яржош, ламаршкахь леладеш долу нах дуьненна а, эли а бина Дала дӀахӀиттийна шуна вай ислам дин бахьана долуш. Цу чуьра вай дӀашержинчул тӀаьхьа сийлалла яц шуна вайна. Иза, хьайн лераме бусулба нах, Ӏумарул-ХаттӀаб, радияллаху Ӏанху, хӀун бен ду иза? Массо а бусулбачу нахана бохуш ма ду цо иза. Массо а меттахь волуш волчу бусулбачу нахана масал ду иза. Тахана вай мегаш ца хилахь, вай вешан хьал ца хийцахь, вешан чохь, вешан деца, ненаца лело деза гӀиллакх, доьзалца, вешица, лулахочуьнца хила дезаш долуш долу, оцу хьолехь вай ца хилчи, вайна мича хӀуманца лур бу Дала толам? Хьайн лераме бусулба вежарий, хьайн лераме бусулба йижарий, тахана вай ният цӀена хилахь, вай даггара лелаш хилахь, Дала вайх къинхетам бийр бу, куьйгаш ма-эбнехь дӀа жоп луш ма хилла Элчан, Ӏалайхиссалам, сахьабаш. Элчан сахьабаша, радияллаху Ӏанхум, тавассул, масала, ша дика йина йолуш йолу Ӏамал царний тавассул мегаш ду-кх вайна. Хьадисаш билгалдина вайна иза. Хьуьлла гӀара чу хьеха вахана кхаа стаг, шаьш дика дина долуш долчу белхаш хьахош: «Я АллахӀ, ас динарг хьан дуьхьа далахь, суна жоп лохьа», олуш, Элчано, Ӏалайхиссалам, машруӀ хилар гайтина вайна ша йина йолу дика Ӏамалций, АллахӀ езачу цӀерашций вайна тавассул магар. Иза цхьаллиг цхьана сахьабичо цхьаьнгахула тавассулш деш, доӀанаш деш ца хилла цара. ХӀунда? Цара ши куьг айбича АллахӀа жоп луш нах бара уьш. Церан масалш дуккха а ду. Масала, вай цхьаъ йийцча, цхьа бусулба йиша, сахьабия ю иза, радияллаху Ӏанха, румия хилла иза, яъни Византия цӀа агӀор хилла. Ӏарбо хилла яц иза. Маккахь лай йина хьаялийна лай хилла иза. Зуннира олуш. И Зиннира, радияллаху Ӏанха, цуьнан Макки чохь хезначу хенахь, аша ала: «Ла илаха иллаллахӀ, декъала хир ду шу», аьлла, оцу Зинниран хезначу хенахь, радияллаху Ӏанха, и сиха елира АллахӀе иман дина. АллахӀ цхьаъ ву, Мухьаммад дин бакъ дан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу Зиннирас ийман диллинчу хенахь, цуьнан эла яра цхьа зуда, мушрика йолуш, боьха зуда яра иза. Цо еттара цу йоӀана: «Юха яла хьайн дин тӀера», бохуш. Цо алара: «Ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадур РасулуллахӀ». Ша АллахӀ цхьаъ веш ву. Элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъ веш ву ша, оцу бакъонах цхьаммо йоккхур яц. И дарий ихлас. Цо еттара цунна, еттара цара цунна, елхайора цара лай, Зиннира. ГӀийла хилла, заьӀап хиллачарах бара уьш. Цхьаболу сахьабаш царна юкъахь Билал санна, Сухайб санна, я хӀара Зиннира санна, радияллаху Ӏанхум. Цхьана дийнахь зимнийра цара етташ, етташ, кхиболу лайшка а йоьттуьйтуш, оцу зудчо дӀатуху коьртах етташ, ялхош бӀаьрса дайнера цунна. БӀаьрса а дайна и зимнийра, цунна яам вахьа а юьллий, хӀоккхахь ю хьайола олий тӀе а йохьуьйтий, яам цигахь ца хуьлуш, лаьттах куьйгаш хьоькхуьйтуш, цунах белара уьш. Юха цхьана дийнахь цуьнан элано, цунна Ӏазапаш деш йолу мушрико, зудчо элира: «Я зимнийра, хьо юхаялахьара хьайн динах, хьуна и бӀаьрса дайинарг Лати, Ӏузза шайн жаӀарш ма ю, цара ма дина хьуна чӀу тоьхна. Ахь элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дин Ӏаддитахьара, хьуна бӀаьрса дайна хир ма дацара хьан бахьана дерриге а, ахь динчуьнца ма ду», аьлча, цо элира: «ХӀан-хӀа, шен бӀаьрса дайинарг АллахӀа дина ду», аьлла. «Дика а, вон а цуьнгара ду. Делахь тӀаккха хьайн АллахӀе хьайн бӀаьрса хьан дийхахь», элира цу зудчо. Ши куьг хьала а айбина оцу йоӀо, зимнийрас, радияллаху Ӏанха, доӀа дира цо: «Я АллахӀ, шен бӀаьрса хьалохьа, хьо вуй хаьа-кх шена, шен бӀаьрса хьаэцнарг, шена бӀаьрса делларг. Я АллахӀ, хьалохьа шен бӀаьрса», аьлла, цо ши куьг айбичи, субхьанал-Малик, АллахӀа бӀаьрса хьаделлира цунна. АллахӀа бӀаьрса хьа а делла, са гуш хилира иза. Уьш ца тешара мушрикаш, ца делла хьуна бохуш. Амма тахана массарна хууш тарих, исторехь хууш ду зимнийра, АллахӀ Дала цунна бӀаьрса хьаделла хилар, цхьана хан чохь цунна и дӀадаьлла хилар, АллахӀ ву и нур луш верг, бӀаьрса луш верг, и бӀаьрса дӀаоьцуш верг. И цунна хиъначу хенахь, цо АллахӀе доӀа дичи, ши куьг ма айбина, доӀина жоп луш бара уьш. Тахана вай дуй иштта Дала доӀина жоп луш? И бахьана хӀун ду вайна и ца хилла? Дууш дерг хьарам хилча, хьожуш дерг хьарам хилча, лелош дерг хьарам хилча, дуьйцуш дерг хьарам хилча, кхин тӀе вай вовшийн реза доцуш дууш жижигаш хилча нехан, дууш нехан жижигаш хилча, яъни гӀийбаташ деш хилча, цу гӀийбат, цунна вон ца хууш вайна. Субхьанал-Малик, вай мел дууш долу вовшийн жижигаш, ма эрчо ю иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь: «Хьайн велла волчу бусалба стеган жижиг даар санна ду», ца боху стагана лер. Вай дийнахь бусалба луьйш Ӏаш ма ду вовшашна. АллахӀ мича хӀуманца хьакъ хир ду вай толаман тӀаккха? Мича хӀуманца хьакъ хир ду вай тӀаккха, вовшийн жижигаш дууш хилчахь?